kas me ka ei võtnud? Jep, veteran. Veteran, super. No see vist on võõrastega mängimiseks sisse pandud, et kui sa seda siis sisse välja hüppad, siis ei ole väga meeldiv. Et kui sa oled nõus olnud, siis on kõik. Ei ole sama missioon. No ta ikkagi annab aga seal oli kirjas Bridge of Shadows ju. See ei ole ju Bridge of Shadows. Bridge of Shadows on see, kus me teleportime. Me teeme seda või? Okei, me teeme. See on tuttav missioon kuidagi. Me oleme teinud seda, see on see, kus need kolm keerutavad rõngast olid. Oleme küll teinud, jah. Algus on tuttav, loodame, et lõpp on ka. Trammo, sa paad neid põlema vaatas, sest damage over time. No ma nii kaua saan põmmutada, kui nii mul lamma otsa saada, siis on kelle. Kuskil on süsiste. Kuskil on shadows. Oi, oi, mina sain. Seal ta ongi. Siin on kõmmutaja ka kuskil. Jah, kõmmutajan siin nurga taga. Maas. Üks teine shadow. Maas. Väga pikk tegi eredada. Kul on elusid vähe võita. Kui keegi näeb kuskil siis. Ammo oleks ka kipa. Kilbiga vendadele teete blokki ja siis panete teile blokist vastu vaatumist ja siis vastu peale. Elusid oleks vähe. Nüüd sa läksid üksi, Maris. Kuskil on... Hord tuleb. Nüüd tulevad sealt selle taga. Need võtab siin jätkud, mida on. Tulge siia, tibukased, puistame teile teri. Elud olid siin. Üü, tule siia, oota, ma annan sulle. Ma kogemalt võtsin ise. Nii. Millega siin vahetada saab muidu? Ja mis maad sa annad? Kui seda pude, seda health potionit saab anda parema klõpsuga. Ja kui sul on medibug, siis sa hiilib parema klõpsuga, nii nagu Left 4 Deadis, vaata. Oi, see on. Jaa, võtsin maa. See tuleb. Seda taga või? Minu taga. Maas, maas. Salakõik või? Siin on mõnevõi salakõik. Aga samasse kohta ikka. Nüüd saame surma ükskord sinu tündide pärast. Susiseb. See ei susisend üldse, see läks kohe kõmake. Blade monks. Need, kes seal näeb, tegin siniseks ühe tugevamad rotid lihtsalt. Aga nad löövad päris kivasti, jah? Siin on üks kohali vaad. Need on aeglused. Kas kellegi seda healthi on pakkuda? Suur paha. Healthi tahaks. Healingud. Ei ole. Ei ole kõheks, jah. Ma ei tea, kas sa näed seda ka seal selles kõrgi portraitis. Seal, kus see party on. Chaos Warrior. Tuleb tugevalt. Mind oli pikali. Sul on keegi peal või oli pikali? Ma saan üles. Me oleme väga kitsas kohas. Selle tagant tulevad ka selle pärast. Ma ei saa välja siit. Ma ei saa välja siit. Siin see laseb ka, noh.
Oota, me läksime välja siit selle seest. Kurat, see ka veel. Tõmmatakse mind, tõmmatakse. Saan maha. Nii, olen jään ellu vist. Siin on elupott. Kaks. Kus kohas on elupott? Mul on täiesti otsas asi. Veeris on reissu sinna või. Täiesti otsas. Ulti läks vale koha peale. Alright, thanks. Aga saime hakkama. Ma ei tea, kas see eelmine kord oligi siis lihtsalt see suur chaosi boss, kelle jaoks me ei olnud valmis ja sellepärast saime näkku. Me ei ole veel hakkama saanud rahul nüüd. Aga me oleme kaks hordi ära löönud, nii et... Teeme endale paini. Me ei tea, kuhu pooli siin jooksma peab, nii et keegi valigi suund. Ma ei tea, siin on maailmased. Näe, seal on kollid. Siin üleval on mingisugune kiiruse pott. Fuck, ma võtan ära see. Ah, medical supplies on ka siin üleval muidu. Oota, ma highlightin. Te highlightin, okei, tuleme. Karma, vaatad siin tümberi piirata, me tõmbame tagasi sinna. Ah, seal sai otsa, et me tuleme alla. Siin on kredi see mürgirott ka kusagil veel. Siin on rohkem neid asju. Siin on see... Noh, löödi pikali mind. Jaa, me pidime tulla. Ma mürgi roti ma sain maha vähemalt. Siin on see spelli tegija ka. Oota, ma võtan spelli venna maha. Oi kurat! Spelli venda minu juures. Kus ta teleportis? Oota, siin imetakse mind sisse. Mul on ammu otsas. Ja teleportis minema. Mul on pooled elud alles. Võtke Tarmo kõigepealt. Mul on kohe maas. Kolmandik võibolla. Aa, nüüd olen... Mina olen spelli vennaga. Okei, ma olen kutsu. Spelli vend on selja taga üüsul. Sai maha. Sai ülesse. Spellivend on alles veel kuskil, teine spellivend on kuskil. Siin tuleb. See tuul liigub, kuskil on spellivend. Oi, see suur pois ka. Me oleme surnud ühesõnaga, meil on kõik meie mängul läbi. Suur pois, jah. Mul pole elusi, mul pole ultit, mul pole midagi. Ja siin on see tuulekeerutaja ka, noh. Kus see tuulekeerutaja on? Ma ei näe teda. Ma jooksin mööda, kas siit sellest keerisest sai välja kõige. Ei ole see vale vend. Kõik on maad, jah. Muidu lihtsalt infoks üks hästi suur poiss tuleb nagu. See suur poiss on olemas, aga... Nagu hästi suur poiss. Me otsime neid kuridi nõidesi kõigepealt siin metsas. Ei, no vahet ei ole. Hästi suur poiss. Null ammat. Kõigil on vist null ammat. Kas me saime need kuridi nõiad maha vähemalt või? Aga null ammat, reid. No nõiad vist on maas. Aga see suur koll sureb ju, kui ta lüüa teda. Tagumikku. Jah. Oi, kus ma lendusin. Tal on selja peal vaata, mingi see rott seda võib küll lüüa. Ah, Vortexisse sisse. Lõid tuli kuskilt jälle. Vaata, ma saan suure poisi maha, Sain suure poisi maha, tulen. Ma olen mingi löga sees siis. Jaa, ma olen loga ääre peal. Nii. Näe, suur pois keerutab siin. Kus ta on? Fuck, ma olen kõikata sees siis. Ma sain ka sisse siia. Oo, jookse eemale. Ah, näe, siin all on. Seal on, panin talle see sinise peale, võtke ta maha rutke. Olemas. Kas keegi on pikali, ei ole? Veel ei ole. Me peame nüüd liikuma kuskil õigesse suunda, aga ma ei tea kuhu. Ma ei tea. Mist siia poole tundub? Seal paistavad mingid lipud. Jaa. Kõigi moona näeb kuskil siis. Antke jah, sellepärast kõigil. Ma vist olen ainult temporary helude peal, mul ei ole seda... Kõik oleme. Sama siin, jah. Aga siis ma arvan, et siin tuleb boona, siin tuleb mingi loss. Oogule, siin on mingid kastid, ma ei tea, kas siin midagi sees ka on. Kohe selgub. Ja siin on elud, ma võtan ühed endale, aga siin on veel. See kuradi paks mind on enne kuskil. Seda tormi teeb. Ma ei näe. Oi, siin on püssiga poiss. Mul ei ole millegi ka lasta teda, ma ei saa tal lähedale. Kuule, mind tõmbab suur poiss. Oota, ma äkki jõuan. Laskada maha. Tarma jõudu. Muidu mul oleks medipak kõik raisku läinud lihtsalt.
Ma ei saa lasta neid, mul ammut, ma ei saa mitte midagi teha. Mina saan. Ühtegi moona ei ole. Pikali olen. Help. No mul on moona selles mõttes. Kus sa oled pikali? Aa, mind löödi päris kasti. Kus koha peal sa oled? Kasti saan täitsa. Ta olen kõik juba. Jah, aga... Mul see mürgimees tegi tümaks. Ühesõnaga, ta sulas ära. Ma olen praegu üü selja kotis. Kas me siin kusagil checkpointis ei saa üles võtta või? Saate? Ilmselt. Siin mingit nänni ei ole või midagi või? Ammut ei midagi ne. Okei, ma näen Tarmo seda set free'd. Me liigume vaikselt sinna poole. Moona kast vist. Poista. Ei ole. Aga elukast on küll. Siin on. Ei ole, see on lihtsalt roheline asi elendab. Uffigi pole siin. Siin ei ole, siin on moonakast. Moonakast. Oh jee, moonakast. Reloadiga ka ruttu relvad ära. Selle taga. Enam ei anna. Reloading. Vaheta relv ära lolli. Aga alt tuleb üles. Nad tulevad kahes suunas korraga. Oh, mulle paneb see mürki peale. Oi, bläed, kui valus see oli. Kas mul on ka mingi jamps? Mingid jobud tulid siit. Kas te õppisid alla või oled ikka veel üleval? Üleval. Nüüd selle võttis. Ma kukkusin alla. Ma kukkusin alla. Ma kohe ka jäsun surma. Ma olen ka kohe maas. No. Kas kõik on pikali päriselt või? Ei, ma veel ei ole. Ma olen nagu... Fightin nendega ja blokkin ja üritan elus püsida oma kolme elu peal. No. Jaa. Mul on alla 1 millimeetri elusid. Ei, ma ei tea. Ma näed raha välja, ma oled seda nad kohti. Ärge laske mul need eest ära, mul kritikad headshotid on nad elusid tagasi, kui te neid maha lasete, ma ei saagi elusid. Ma tahan ka lasta, mul on kõrdi alla 1 millimeetri elusid, kui keegi näeb. Hüppas ülevalt alla, kui paremalt käed selle taga. Jaa, väga tore. Ma kohe maas käärjus. Kus see suur on? Ah, siin. Ma teed tormi, kus ta on? Kus see tormi tegi on? Tormi ma ei näe. Hurraa. Ma olen tormi, aga mitte tormi tegi. Itsas kohas ka, noh. Võiks nagu mingisugune viide olla, kus poolt otsida kas või nagu. Kus see paks on nüüd? Rots kuski üle või? Häälitseb siin üle või kuskil. Üks millimeeter. Oh, pani nina ette selle reis. Ma näen, kus ta tuli see. Tuli seal. Ma näen, mis ma näen teda. Maas. Maas. Vahe värsti kaob tormeru. Ta oli üle või siin. Ma kalju otsas. Taitsa lõpp, ma olen elus püsinud lihtsalt rämeda blokkeerimise ja kõigega. Kaasipomm. Kus? Võtsin maha selle kaasiloopi, aga ta viskas pommi lihtsalt, mille peale visata enne. Tiritakse sisse. See on. Saite maha või? Siin on tiritakse ja siin on püssiga poiss ka veel. Püssiga poiss on maas. No, väga hea, aitäh. Mis meil maas on? Kõnel! Oi, pead, tulevad kilpidega poisid. Ei tule, okei. Ma olen maas. Ühe löögi siin sisse kõik. Jälgi mingit ultit ei ole neile peale panna. Pomm oli. Okei, ma nagu korra saan meie mäng see läbi praegu. Ma ei ole kindel, et sul... Mind poogitakse siin hästi praegu. Palju neid pisikesi, noh, perises, jah. Ei, läbi on juba. Võta, ma olen elus veel. Tarmo võtab ürgu üles. Okei, jah. Tarmus on mingit ultit ei ole või midagi. Ei ole. Vaha. Mulle tundub nagu, et see ei ole üldse see, kuidas maagiga peaks mängima.
noaga veel eriti. Aga hästi püsid elus. Suur poiss tuleb. Tarmo, me oleme kõik sinu seljakõttis. Jah. Nüüd kõik suurem on su seljakõttis. Tarmo, hea, tagumik rohkem uppi. Defeated. Aitäh.